Celaka orang yang tak tengok muka ini nanti di hari kiamat, kata Nabi SAW. Selain man rabbuka man nabiyuka ma taqulu fi hadzal rajul. Apa yang kamu tahu tentang orang ini? Walau kita hidup di zamannya, adakah kita akan ditanya? Itu soalnya bukan kepada sahabat saja, tapi itu kepada semua umat. Lalu kalau begitu umat yang tak tengok Nabi macam mana? Nabi itu memberikan keynote untuk kita ini memahami, menghayati makna yang dikatakan oleh Nabi SAW. Katanya, aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat. Yani berbicara tentang dekatnya dengan Nabi. Tadi dikatakan yang paling susah itu orang kalau jauh daripada Allah atau jauh daripada Rasulullah SAW. Kalau Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan, asgamani hijranuhu fakana bil wasli syifa. Yang menyakitkan saya itu kalau ada hijrah, yakni dijauhkan daripada kekasih. Itu penyakit yang paling menyakitkan, yang tak dapat dan tak ada ubatnya kecuali apa yang dapat mengubati rasa hijrah ini atau al-hajr, dijauhkan daripada kekasih. Apa ubatnya? Fakana bil wasli asy-syifa. Ubatnya itu kalau jumpa, ubatnya itu kalau bertemu, kalau ubatnya itu jadi bersama. Bukan Panadol ubatnya, bukan antibiotik ubatnya. Bertemu dengan mereka orang-orang yang dikasihi, itu menjadi ubat kepada orang yang sakit, baik itu zahir atau sakit pun yang batin. Dikatakan tentang hal ini, katanya, maridul habibu fazurtuhu. Orang yang saya kasihi ini sakit, maka saya ziarah kepadanya. Famaridtu min asafi alaih. Maka saya tengok kekasih saya ini sakit, saya balik, saya yang sakit. Syufiyal habibu fazarani. Orang yang saya ziarahi itu yang sakit sembuh dan dia ziarah kepada saya. Fasyufitu min nadhari ilaih. Saya jadi sembuh karena tengok kepada orang kekasih saya ini jadi sembuh juga. Ya subhanallah, kalau ini adalah antara habib dan mahbub, antara orang yang mengasihi dan orang dikasihi daripada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alangkah kalau kita dapat tengok kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau dapat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau beliau memberikan satu keynote untuk dekat dengan beliau dengan kathratus salam, aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salah. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang dia banyak bersalawat kepada aku. Wailun liman lam yarani yaumal qiyamah. Mengatakan kepada Siti Aisyah, Aisyah, celaka orang yang tak tengok muka ini nanti di hari kiamat, kata Nabi SAW. Katanya, man la yaraka yaumal qiyamah ya Rasulullah. Gal, siapa orang tak tengok engkau di hari kiamat ya Rasulullah? Qal man dzukirtu indahu falam yusalli alai. Disebut nama saya tak bersalawat kepada saya, kata Nabi SAW. Ya subhanallah, kenapa Nabi itu bagi tahu celaka yang tak tengok muka ini? Bukankah semua orang nanti di hari kiamat akan tengok keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau? Kenapa juga Nabi memberikan kata-kata yang begitu tegas sehingga mengatakan celaka orang yang tengok, sehingga dijadikan ukuran di hari kiamat nanti orang yang berjaya dan orang yang yang gagal dengan melihat wajah Nabi atau tak melihat wajah Nabi. Yang tengok wajah Nabi dia berjaya, yang tak tengok wajah Nabi dia celaka. Celaka orang yang tak tengok muka ini nanti di hari kiamat, kata Nabi SAW. Wajah apa ini sehingga dikatakan demikian oleh baginda Rasulullah SAW? Didahulukan keselamatan orang itu dengan terkaitan dengan wajah Nabi di kuburnya dulu. Masuk kubur disoal oleh malaikat Munkar dan Nakir, ma taqulu fi hadzal rajul. Apa yang kamu tahu tentang orang ini? Kata malaikat Munkar dan Nakir. Sebagian ulama mengatakan ditunjukkan wajah Nabi SAW di hadapan orang yang baru masuk dalam alam barzakhnya. Selain man rabbuka man nabiyuka ma taqulu fi hadzal rajul. Apa yang kamu tahu tentang orang ini? Walau kita hidup di zamannya, walau kita pun hidup seperti sahabat, seperti mana dikatakan tadi, kita sekian lama jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita akan ditanya? Itu soalnya bukan kepada sahabat saja, tapi itu kepada semua umat. Lalu kalau begitu umat yang tak tengok Nabi macam mana?
ukurannya adalah pada ikutnya kepada Nabi SAW atau tidak. Yang ikut kepada Nabi 100 million %, dia akan jawab itu kalau Rasulullah Muhammad SAW, sebab sunnahnya, ajarannya, tunjuk ajarnya, syariatnya diamalkan. Bagaimana akan mengikuti kepada, tidak melihat kepada orang yang ajarannya diikuti setiap saat ketika selama hidup di atas muka bumi ini? Wallahi akan tengok dengan jelas. Hatta tak pernah melihat Nabi SAW selama berada di atas muka bumi ini. Kalau syariatnya dilakukan, dia akan menjawab dengan lisannya begitu fasih kalau itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adapun orang yang jauh daripada Rasulullah, la ikut Rasulullah, wala hadir majlisnya Rasulullah, wala berselawat kepada Rasulullah, dan tak tahu apapun. Ketika ditanya, "Ma taqul fi hadzal rajul?" Qala la darait wala talait. Engkau tak akan tahu dan kena sekali di alam barzakhnya dengan adab wal iyadu billah ketika ditunjukkan wajah Nabi dan dia tidak boleh menjawabnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita ingin tengok wajah itu di sini di dunia, dan kita tengok wajah itu di barzakh, dan kita ingin tengok wajah itu nanti di hari kiamat, dan kita ingin tengok wajah itu nanti di surga. Itu yang menjadi impian kepada orang yang mencinta. Kata sebagai penutup, kata Imam Al-Busiri, dia mengatakan, "Na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridu al-ladzati bil alami." Berbicara tentang orang pencinta kepada yang dicinta, kalau cintanya itu betul-betul maksimum, maka dia tak boleh tidur. Cinta kepada orang yang amat dicintai, dia akan menjadikan yang mencinta menderita. Ini bukan cakap romantik ini. Ini berbicara tentang mencintai Nabi SAW. Ya'taridul ladzat bil alami. Kelezatan akan berubah menjadi sakit. Apakah yang menjadi penyakit yang paling berbahaya kepada pecinta? Penyakit yang berbahaya kepada pecinta adalah bila berpisah daripada yang dicinta. Kita tak mau itu berlaku. Kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang mengeratkan hubungan kita dengan beliau sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan majlis ini adalah menyuburkan hubungan kita dengan beliau. Ingatan kita, perbuatan kita, tutur kata kita, hubungan spiritual kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga hal ini menjadi sebab hubungan kita kepada beliau nanti di akhirat ya rabbal alamin. Allahumma ja'al hadha jaman marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyyan wala mahruma ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami semua adalah tetamu kepada Engkau, tetamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perhimpunan kami untuk Engkau dan menyebut Nabi yang Engkau kasihi. Ya Allah ya Rabbah, kami adalah kalau tetamu kepada orang-orang besar, kami pasti dijamu selera dengan baik. Tapi kami adalah ingin mendapat jamuan daripada Engkau ya Rabbal Alamin. Jamuan pengampunan, jamuan maaf, jamuan agar supaya aib kami ditutup, jamuan agar supaya Engkau bimbing kami untuk istiqamah dalam kebaikan, supaya kami juga mesra hubungan dengan Engkau, mendekat kepada Engkau, melakukan apa yang Engkau perintah, menjauhkan apa yang Engkau larang. Ya Rabbal Alamin, banyak lagi yang kami inginkan dan kami minta kepada Engkau. Mudah-mudahan Engkau perkenan kami pada permintaan kami. Sesungguhnya Engkau yang maha mujib, yang maha mengabulkan doa, yang perintahkan kepada hamba untuk berdoa. Kami pun berdoa dan kami menunggu datangnya ijabah daripadamu ya Rabbal Alamin. Yang sakit di antara kita Engkau berikan sembuh ya Rabbal Alamin. Yang ada masalah di antara kita, angkatlah kesalahannya ya Arhamar Rahimin. Yang bermasalah dalam rumah tangganya, satukan hati mereka ya Rabbal Alamin. Yang ada masalah dalam hubungan tali silaturrahim, sambungkanlah mereka ya Rabbal Alamin. Yang ada keras hati, mudah-mudahan dilembutkan hatinya ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Rabbah, sucikanlah hati ini daripada selain mengingati kepada Engkau. Ya Arhamar Rahimin, khusyuk ketika beribadah, dekat kepada Engkau, dianugerahkan olehmu rasanya manisnya iman seperti mana Engkau berikan kepada orang-orang yang Engkau kasihi ya Rabbal Alamin. Dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat Nabi yang Engkau kasihi, anugerahkan kepada kami kasih sayang daripadamu ya Rabbal Alamin. Bila Nabi berkata almar'u ma'man ahab, seorang akan bersama dengan yang dikasihi, jadikanlah kami orang-orang mengasihi beliau dan bersama dengan beliau. Dan janganlah Engkau jauhkan kami daripada beliau ya Rabbal Alamin. Ya Allah, muliakanlah kedua mata ini untuk melihat beliau. Amin. Di dunia dan juga di akhirat ya Rabbal Alamin. Amin.
permintaan ini adalah besar, tapi Engkau lebih besar untuk memberikannya kepada kami ya Rabbal Alamin. Tiada hal yang susah bagimu, karena segala-galanya adalah Engkau yang maha berkuasa. Engkau bila berkehendak hanya dengan kun fayakun ya Rabbal Alamin. Dengan kun fayakunmu ya Allah, janganlah melihat kepada apa kami pada kapasiti yang kami ada, karena tak ada apa yang boleh dihargai daripada kami. Tapi kami melihat daripada sifat pemberianmu yang tak peduli, kalau ingin memberi akan diberi. Yang celaka boleh jadi bahagia, yang binasa akan diberikan keselamatan olehmu. Tak ada perkara yang susah bagi engkau. Ini dunia, engkau punya syurga, engkau punya neraka, engkau punya azab, engkau punya rahmat pun juga engkau punya. Wahai yang memiliki azab, jangan kau azab kami. Ya wahai yang memiliki rahmat, anugerahkan kepada kami. Wahai yang memiliki neraka, jauhkan kami daripada neraka. Wahai yang memiliki syurga, catatlah nama-nama kami dan keluarga kami, orang-orang kami sayang dalam golongan orang-orang ahli syurga. Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.